21e jour. La Reine du Ciel dans le royaume de la divine volonté. Le soleil qui se lève. Le plein midi, le Verbe éternel parmi nous. L'âme à sa mère souveraine. Très douce maman, mon pauvre cœur ressent le besoin extrême de venir sur vos genoux maternels, vous révéler mes petits secrets et les confier à votre cœur maternel. Chère maman, lorsque je regarde les grands prodiges que le divin Fiat a opérés en vous, je sens qu'il ne m'est pas donné de vous imiter, parce que je suis petite, faible, et que le terrible combat de mon existence m'accable pour me laisser sans même un reste de vie. Maman, combien je voudrais pencher mon cœur dans le vôtre pour que vous ressentiez les douleurs qui m'affligent et la peur qui me torture de faillir à l'accomplissement de la divine volonté. Leçon de la Reine du Ciel, Mère de Jésus. Très cher enfant, n'aie pas peur. Fais confiance à ta mère. Déverse tout dans mon cœur, et je m'occuperai de tout. Je veillerai sur toi comme une mère. Je changerai tes souffrances en lumière, et je m'en servirai pour étendre les limites du royaume de la divine volonté dans ton âme. Aussi, ne pense plus à cela, et écoute-moi. Je veux te dire ce que le petit roi Jésus a opéré dans mon sein, et comment ta mère n'a pas perdu même un seul de ses mouvements. Mon enfant, la petite humanité de Jésus grandissait dans une union hypostatique avec la divinité. Mon sein maternel était très étroit et sombre, sans la moindre lueur. Je le voyais immobile dans mon sein maternel, enveloppé d'une nuit profonde. Mais sais-tu ce qui formait cette intense obscurité pour le petit enfant Jésus? La volonté humaine dans laquelle l'homme s'était volontairement enveloppé et qui le rendait incapable de faire le bien. Et mon cher Jésus, pour chasser l'obscurité d'une nuit si profonde, où l'homme s'était rendu lui-même prisonnier de sa propre et obscure volonté, jusqu'à en perdre le pouvoir de faire le bien, a choisi la douce prison de sa mère, et s'est offert volontairement lui-même à l'immobilité durant 9 mois. Mon enfant, si tu savais combien mon cœur maternel a souffert le martyre en voyant le petit Jésus immobile pleurer et soupirer dans mon sein. Son cœur ardent battait très fort, et dans un délire d'amour, il faisait entendre ses battements dans tous les cœurs, en demandant pitié pour leur âme. Lui, qui par amour avait volontairement changé la lumière en obscurité, pour que chacun obtienne la vraie lumière et se mette en sûreté. Ma très chère enfant, qui pourra dire combien mon petit Jésus a souffert dans mon sein? Des souffrances inouïes et indescriptibles. Il était Dieu et homme, et il avait sa pleine raison. Son amour était si grand qu'il s'est séparé des mers infinies de joie, de bonheur et de lumière, pour plonger sa petite humanité dans les mers de noirceur, d'amertume, de malheur et de misère que les créatures avaient préparées pour lui. Le petit Jésus les a toutes placées sur ses épaules, comme si elles étaient siennes. Mon enfant, l'amour vrai n'a pas de limite et ne regarde pas
à la souffrance, et c'est par la souffrance qu'il recherche celle qu'il aime, heureux de donner sa vie pour rendre la vie à celle qu'il aime. Mon enfant, écoute ta mère. Ne vois-tu pas le grand mal de faire ta propre volonté? Tu prépares la nuit, non seulement pour ton Jésus et pour toi-même, mais tu formes alors des mers d'amertume, de malheur et de misère, où tu deviens si englouti que tu ne sais plus comment en sortir. Aussi, sois attentive. Rends-moi heureuse en me disant « Je veux toujours faire la divine volonté ». Écoute, mon enfant. Le petit Jésus, fou d'amour, se préparait à franchir le pas vers la lumière du jour. Ses aspirations, ses désirs ardents d'embrasser la créature, de se faire connaître, de regarder la créature et de la ravir, ne lui laissaient aucun repos. Et tout comme il avait veillé un jour aux portes du ciel, dans l'attente de venir s'enclore dans mon sein, il se postait lui-même en sentinelle aux portes de mon sein, qui était pour lui plus que le ciel. Et le soleil se leva sur le monde pour former le plein midi. Ce ne sera plus alors la nuit pour les pauvres créatures, ni l'aube, ni le point du jour, mais toujours le grand soleil, plus brillant qu'en plein midi. Ta mère sentait qu'elle ne pouvait plus le retenir. J'étais inondée de mer, de lumière et d'amour. C'est dans une mer de lumière que je l'avais conçu. Et c'est dans une mer de lumière qu'il est sorti de mon sein maternel. Mon enfant, pour celle qui vit dans la divine volonté, tout est lumière, et toute chose est convertie en lumière. Et c'est dans cette lumière que j'attendais avec ravissement de pouvoir serrer mon petit Jésus dans mes bras. Lorsqu'il est sorti de mon sein, j'ai entendu ses premiers murmures d'amour. L'ange du Seigneur l'a placé dans mes bras. Je l'ai serré très fort contre mon cœur. Je lui ai donné mon premier baiser, et le petit Jésus m'a donné le sien. C'est assez pour maintenant. Je t'attendrai demain pour t'en dire davantage sur la naissance de mon Jésus. L'âme, Sainte Mère, quel bonheur est le vôtre! Vous êtes vraiment bénie entre toutes les femmes. Je vous en supplie, par les joies que vous avez connues en pressant Jésus contre votre sein et en lui donnant votre premier baiser, faites-moi tenir le petit Jésus dans mes bras, que je lui fasse la joie de lui dire que je jure de l'aimer à jamais et ne veux rien savoir, sinon la divine volonté. Petite fleur, aujourd'hui, pour m'honorer, tu viendras embrasser les pieds de l'enfant Jésus et tu placeras ta volonté entre ses petites mains pour le faire jouer et sourire. Exclamation. Chère maman, enfermez le petit Jésus dans mon cœur, afin qu'il me transforme entièrement en volonté de Dieu.